mi Dutch Mule tan rico, tan profundo, con tanto sabor y tanto simplicidad, uno de los mejores vodkas del mundo. ¡Bam! Una parte también importante. Uno, dos, tres, cuatro, 80,000. Tienes que usar Ketorban. Si no usas Ketorban en esa bebida, la experiencia no será lo mismo. Flipa Maui, queridos toditos, acá tengo el vaso más frío, más chido, más cool. Casi literalmente cool. Ese está frío. ¿Y saben qué? Esa no es la primera vez que uso ese vaso. Hice el cóctel Moscow Mule. Y el Moscow Mule hacemos en ese vaso. Vasito de cobre, muy preciosa, muy muy cool. Y es una parte también importante de la experiencia del cóctel. Se queda todo bien bien frío. Y el hielo dentro también ayuda. Hoy hacemos una variación en ese Moscow Mule. Si nos hacemos el Dutch Mule con ese vodka de Ketel One, el vodka de los Países Bajos, uno de los mejores vodkas del mundo, sumamente smooth, muy interesante. Y de mi país, esa ya existe desde el año 1691. Más que 320 años, qué chido. Y por eso, por la ocasión de hoy, puse mi polo más holandés que tengo. Empezamos con una onza y media, 45 mililitros de ese vodka Ketel One. Y así lo vamos aquí en el jigger. Si no lo tienes, guácala. También puedes hacerlo a ojo. Y nunca hace falta poner algo más. Alcohol en tu drink. Aquí un limoncito verde y un cuchillo. Vamos a cortar. ¡Bam! Aquí lo vamos a exprimir. Exprimimos como medio onza, tercer onza. La verdad no importa mucho. ¿Saben qué? Con este cóctel lo vamos a exprimir directamente en esa copa. Y esa parte que acá tengo que sobre, vamos a guardar. Ahora vamos a usar ginger beer. Vamos a topear nuestro vaso con nuestro ginger beer, porque se mezcla muy muy bien. Ese también el el vodka de Ketel One es tan smooth, tan suave, tan chido, tan fino, que no solo respeta mucho el alma del vodka, pero también hace que florece el jengibre del ginger beer. Solo mezclamos algo simple, nada más. Súper rico ya. ¿Saben qué? Vamos a poner algo más de vodka. Bien. Y ahora viene un toque muy muy cool, que son bitters de angostura. Es lo que usan los cantineros para dar extra sabor, extra toques a sus bebidas. Acá tenemos mitad de nuestro limoncito. Lo vamos a poner encima de nuestro Dutch Mule. Y vamos a poner como 1, 2, 3, 4, 80,000. Cuanto como tú quieras en el limón. Aquí está, ¿no? Nuestro limón que exprimimos. Tomamos nuestro bitters de angostura, llenamos y ahora así, lo pongas en tu mule. Así la gente puede elegir, lo quieren con los amargos de angostura o no. En caso de que sí, solo lo pueden con una cosita esta, por ejemplo, stirrear su cóctel y listo. Y si no, lo dejan así. Pero también tiene un olor que es muy rico para oler. Así que ahora, cuando tomes ese cóctel, de una vez cuando acercas tu cara, el olor, esos aromas muy, muy peculiares de los bitters de angostura, que se mezcla perfecto con el spicy de los ginger beer, entra directamente a tu nariz. Este es muy rico. En plan, creo que me voy a
terminar de una vez, voy a disfrutar mi Dutch Mule, una bebida tan rico, tan profundo, con tanto sabor y tanto simplicidad para hacerlo. Tienes que usar Ketel One. Si no usas Ketel One en esa bebida, la experiencia no será lo mismo. Y como siempre, me encantaría y me gustaría recordar a todos ustedes que solo por acá con Loco Dani andamos con los pies en África, la mente en Europa, el corazón en Latinoamérica, pero hoy mi corazón late un toque más, el color naranja.